Бӕрӕгбоны размӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзынмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ равдисынц уӕлдай стырдӕр бӕрндзинад. Хъӕбатырдзинады урокмӕ фӕхонынц уӕды цауты хайадисджыты, уазджыты хсӕн вӕййынц республикӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ дӕр. Урочы райдианы йӕ амонджытӕ радзырдтой хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны историйы фӕдыл. Минтӕй равзӕрстой нӕ къӕммӕ, Гурӕй, Чъребомӕ сӕ даргъ, У сӕ фӕнд, сӕ зонд зӕгъынмӕ, Митинг, бахъуыд сӕ сӕр. 35 азы размӕ 1989 азы 23 февралы хуымӕтӕг ирон лӕппутӕ равдыстой стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. 2010 азы онг Хуссар Ирыстоны адӕм тох кодтой сӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Уӕд 26 августы Уӕрӕсейы Федераци банымадта Хуссар Ирыстоны хӕлардзинад. Абоны мадзалы дзырд цыд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты иудзинады фӕдыл. Ныр дӕр та ирон хӕстонтӕ сӕ уӕрӕсейаг ӕфсымӕртимӕ хъӕбатырӕй тох кӕнынц знӕгты ныхмӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕхсӕзӕм скъолайы раздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ фӕмард сты ӕртӕйӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. И всем докажем, что сила в правде. Уӕды цаутӕй рацыд 35 азы. Хуссар Ирыстоны ссис хӕдбар паддзахад. Уӕрӕсейы фӕрцы нӕ сывӕллӕттӕ цӕрынц сӕрибар ӕмӕ хӕдбар республикӕйы. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмиудзинады боны нысаниуӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусӕг дӕр. В единстве наша сила. Когда мы вместе, мы непобедимы. Это показала вся история России, которая всегда была вместе с Осетией на всех этапах своего развития. Совсем недавно мы отметили праздник День народного единства, который широко отмечался и в Южной Осетии, и на днях будем отмечать праздник Южной Осетии, когда вот эти молодые люди, которые сегодня сидят, встали плечом к плечу и отстояли честь и свободу своей страны. Спасибо вам. От имени посольства Российской Федерации приветствую всех вас, поздравляю. Ну и как вчера сказал наш президент, выступая к народу, если двух словах сказать, что нет такой силы, которая победит русскую силу. Уӕды цауты хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕвзонг уӕвгӕ дӕр уыдон ӕмбӕрстой, нӕ адӕмы тых иудзинады кӕй ис, уый. Первое, что я хотел бы сказать, поблагодарить нашу дорогую шестую школу этим праздником за это сегодняшнее организованное мероприятие. Мне лично было очень приятно. Я расслабился, вспомнил всю свою молодость. Мы не первый раз здесь. Каждый год нас встречают. Как бы ни было, что бы ни было, для меня, как осетина, тот день, 23 ноября, ну, как бы это выразиться более так, я впервые понял, что такое единство. Если вспоминать все подробно, каждый из нас расскажет отдельные моменты, отцы наши, сестры, братья, кого только там не было. Когда обычно говорят, кто-то впереди стоял, да, действительно это было так. Кто-то говорит, их было 15, 17, 30, по большому счету их стало уже больше 80. Я видел своими глазами весь город, от мала до велика, все были там. Поэтому этот день для меня особенно важный. Мы не должны забывать такие дни. И все, что сегодня происходит, это отголоски того, что сегодня видим. И очень приятно, что сегодня наши представители посольства здесь. Благодарим вас. И чтобы никто не сомневался, Россия – это наша вторая родина. За Россию мы порвем кого угодно. Вместе. Чехъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон.